istri ja, ya, para lanang lanang né jani né. Ini. Galoléng nak menit 5, menit 5. Né ngorin matiang kapal nyén? Ah, ané ngorin matiang kapal nyén, ah? Pasti jéngot terngiang-ngiang kadén ba monan yo. Mara patuh fotone jak monan prajani né gén matiang gambalan kondéné. Yén ba nyakup bang lima mara matiang gambalan. Nyuwunang ben bab di jéngot. Anggap monan ngigel jani né. Tukang kajar makanya bagus-bagus ini runo-runo di sayan. Di kéné-kéné mah kita bajang bener bé. Tukang suling tiang wénten riki? Sané kén tukang suling? Wénten. Tiang, oh, ampun mapamit. Oh, busan nyén nyuling kéto nah. Aing becat kéto tukang suling langsung mapamit ya. Ayo beli. Oh, tukang foto nih. Ndén malu beli jénggot nah. Pokokné pang berapa cara ibu-ibu né di jeroan busan tuh. Yang di tengah, yang di tengah gitu. Pokoknya sing ada di sisi tuh. Ayo, satu jin yang rekam. Ayo, beli. Benake mereren, ini di senyak dia. Pesekan san ternyata jénggot latakan dia. Berapa? Jeleknya dah. Oh, Ratu Batara Sugra. Sugra Déwi Drupadi. Ternyata Mona glur-glur lagi itu. Nggak apa-apa kalau kamu nggak kuat, aku yang nyerap potongan raga patuh. Amun sing kuat, duuran raga betenan. Jénggot bang di tengah-tengah. Ayo beli kan pok beli. Oh, né mara penabuh. Becik-becik tepuk tangan dumun dok penabuh dia. Nyén sing nawang penabuh ring jagat Sayan. Engké né. Bih, né, nak alit né mamunyi céléng yo. Né macam-macam gos épén kéné potongan metode. Nyak jawab. Bih, céléng, céléng. Rahayu san alit-alit dan riki to. Malih tiang polih ngaturang ayah iriki punapi gatra sareng sami. Nggih, astungkara becik sareng sami nggih. Dija bin maan ngalih penabuh PKB nénén pih Tuan Sayan niki ampun tuan rumah. Tepuk tangan malih pisan untuk penabuh tiang riki. Nggih, mara ya bagus-bagus. Pidan tiang polih ngaturang ayah riki sekar gong riki. Nggih. Mangkin mapindah mai. Bin mani bisa ditu sekar gong. Ada né truna dini né. Ané kén truna. Ah, do nyan ajiné uyut jak tiang nyan. Ané kén truna. Tukang kajar truna, Gus. Medi jénggot alih Mona ditu ngoyong. Truna. Dia kenyam-kenyam jelék, dia kedep biman ya. Siapa namanya, sayang? Gong Ai. Oh, sinampura tu nggih. Dan purun tiang sareng nak agung. Tiang nak Jawa, jaba tiang wanén. Ten wénten nénten berkasta niki samian nak agung nggih. Sing ada nak biasa niki, Bu. Hah? Abiung. Nyén adan Abiung, Bu. Niki ada, Ratu Batara. Bu, patuh, Bu, diajak di Abiung. Ngoyong nak di Abiung, ngoyong nitu. Oh, ternyata ibu nih ngemang tiang wédang, wau ngicén tiang wédang ya. Suksma nggih Ibu PKK nih, Bu. Nih mara setelan PKK ada nih. Ten sareng mafoto drika wau sareng Genggong, ah. Wéh, dong san tiang nyengak setelan Ibu PKK riki ring jagat Sayan, nyén sing nawang gumi Sayan. Gumi sugih. Nih mara adané PKK, Persatuan Kalung dan Kebaya. Aduh, sing bedik cenik-cenik kalungné rata-rata deblek-deblek gedéné. Ji kuda numbas kalung, Bu. Tiang jak héran, jati jak, yén tiang nyingaang Ibu PKK driki, inget tiang ajak mémén tiang jumah. Mémén tiang jumah kini san percis cara Ibu PKK dini. Asal ke pura, ke pura pang telu biasané. Mémén tiang bisa pang 15 nganti baju kepeteng. Jati kalung bisa pang 14 nganti kalung. Yén ibu-ibu driki paling sing 15 juta kalung, Bu, nggih. Apalagi emas sedang mahal jani. Nih jani, Bu, yén pang kuda niki petoyan Ibu nyejer Ida Betara empat kali. Pang alung, pang nyak ngidang setiap hari nganti kalung. Cék keranjang kuning tiang nggih. Rika tumbasang mudah-mudah, Bu, jik 12 tali, Bu. Dah perlu sih, Bu, mahal-mahal 15 juta, mula 15 ribu, Bu, man. 12 tali ya, Bu, man. Nyangku kayun. Dan kayun. Duh, né mara jegég-jegég san PKK jak lah lah. Apa buin dia nyingak PKK wau mafoto, Mbok, Mbok, konsumsi, mai mau foto. Ais, ada ibu-ibu ané paling mokoh, Mbok, Mbok, tiang ilid ndék, Mbok. Adi, Mbok, mai dini ngoyong di bucu, ah, yang di tengah-tengah gén, gitu. Adi di tengah-tengah, apa nyak langsing kena. Bila perlu kéné bawa foto, set, gitu. Jit neng jeng, basangné kelar dong. Tapi jak jegég-jegég san ibu PKK dini dah benah, boten wénten né truna-truna mriki, Bu. Nah, nyén nawang wénten ibu-ibu madué oka truna, tiang siap, Bu. Dadi calon mantun, Bu. Bu nyak ngelah calon mantu cara tiang. Aluh ngubuh tiang, Bu. Nyak, konyang prajani ibu-ibu ngundul. Sing ada né nyak. Ibu madué oka truna. Oh, ampun marabian samian. Sekaa gong ada né truna né. Ané kén truna beli jénggot. Aduh, nak nudang tuding ané kén. Dok, aduh, diolas dong alih ané lego dawa kéné. Berak landung dawa, da, da. Ada né cenikan. Nyén adané bedu. Né beli bedu adané. Beli bedu sayang. Sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan apang beli umur panjang, ingetang bedu. Énggal juang tiang, mémén tiangé, suba jumengan tiang. Beli bedu, aku punya pantun untuk kamu. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Mamunyi naé. Milonin nyoba naé baca Pak beli bedu. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Eh, beli bedu, tawang, kenapa tiang sing nganggon alas kaki malam hari ini? Karena alasanku sudah ada kamu di depan aku. Malih pidan penginapan karya, nggih. Bénjang, nggih. Suudang bin mani, nganten lan. Ya. Ada mamak beli bedu dini. Ané kén mamak beli bedu niki, nggih. Wénten mriki. Nyak beli bedu. Nggih, prajani sing. Ada apa gaya kena prajani sing, amun sing nyak jak tiang, nyak jak nyaman ya, nggih. Nyak, to asli to. Nyak. Beli ba namping ya dini, beli ba nawang kéngkén jelék melah né. Nganten satu banjar to luung. Nyak. Nyak, bé berpikir ya. Kan napi nika watak anggén tiang gegonjakan, ledanga semeton sareng sami nggih, yén sampun kayun pakedék pakenyem nika né abdi pamekasné mangkin wénten titiang riki ring Dirah ngiring pamargan Ida Bandawati. Mangkin tiang nak ngajak nyama iji laguné. Loh. Loh. Apa? Kéngkén, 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 ayo, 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 selat, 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 bagus, bagus, kéngkén, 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 ayo. Oh, lakar bungut dengan ini. Loh. Nyén keloloh, nyén, nyén keloloh, nyén. Men sira niki? Sugra Tudayu, ketemu deh. Sugra Tudayu. Iya. Oh. Oh, yan alus mamunyi, alus pesawat. Tudayu. Iya. Durus medal tu. Oh, jani yang pesu kita. Patut sampun jantos sareng pacar, eh. Nyén. Nyén jadane maro. Bedu. Aduh, cang sing nyak jai bedu, ah. Dados dan dia. Aduh, nganten aja bedu ya kebaso kan bon cang nyén. Adi kebaso kan. Mémé ini pedagang kebaso, bukan dia nyio. Wéh, awak-awak ke moto ganteng beli bedu naé. Ayo, Rai. Ya. Saya enggak. Lurus tuh. Ngawi marang Buat Depok jalan nih. Ayo naik. Jalan. Ini pasti jak cara bulan purnama, jak nyampuan dong. Wah! Eh, melah-melah makecos. Maksudnya ini? Maklepet tali ini, nyén. Caranya maklepet? Oh, tali ya. Napa tekek tegul-tegul cang pekerennya? Aduh, kéné muan. Sekarang ini milih cang tali pancing nganggon cang tegul jani. Tali pancing nganggon tegul? Dayu. Kéné potongan Dayu. Cara gedebong majemuh. Kan orang ini gedebong majemuh. Nika. Engkén gedebong majemuh, ha? Bomoglong belemu. Eh, ais. Ih, digede-gede luh kenyat deh. Napa leluh saya maksudnya? Eh, istri apa makin istri? Oh, nyang ada sesayan banyak kita nama cang luh. Sira nénten uning niki-niki sampun beda dari yang lain. Beda. Ah, ini adalah manusia aneh tapi nyata. Bungut. Betul, bungutnya dari babi kecap. Eh, maksudnya kayak gini, orang? Aja aneh tapi nyata, nah, ajum sama bedé, nah. Ih, ya, iya, tapi dari depan. Dari depan. Ih, ya dikete-kete aja saya. Cara Bunda Corla. Ah, iya, iya, iya. Ba, ba, lakoni, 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 lakoni. Lakoni. Cara kayak korlap jenengné. Ais. Kalau dari samping? Iya, dulu yang samping. Cara Ashanti. Lah kamu, lah kamu, lah kamu. Renai. Cara Syahrini. Ah, iya, Renai. Cara rongsokan. Moné jaga rongsok nih, maunya kan udah rongsok, ha? Wih, kéné dasar ada nak nyuang ketelun lah. Dija nyebarkan kali saya. Yén riki ring jagat Sayan. Macam-macam di Désa Sayan, Banjar Kuduh. Gumi sugih, gumi seni, gumi tenget, dini macam-macam. Patut. Ring Pura Penataran. Jaki. Katur piodali desa suanan riki. Madaging. Ada madaging, tesencang penyalonarangan. Hah? Sing misi langsé notnya. Eh, eh. Jadi memang ngalih. Ampun tuh macam-macam tinggal naik. Dekorasi mewah. Dekorasi mewah. Apa yang sing ada langsé dah nih? Apa kocoknya, ah? Ais. Adi mesti ngocok kéto. Oh, ngocok langsé. Nah, kangwang indo kan, indo kan. Indo, ah. Oh, no, no, no. Nah, ngocok langsé. Oh, benar, benar. Nudang tulangon, iya damé. Berapa? Apa kami kan ini? Wéh, sada mula. sampun tedun. Tuh, betara-betara nah. Saget rawuli kajeng. Parang ladung istri, betul. Maselemput mateng kula. Seregang jero, seregang. Kéngkén tuh. Gamelan nih, gamelan nih, gamelan nih. Batel, Bang, batel. Para ladung istri, jo, ya, para ladung lanang nih jadi nih. Kéné carané. Eh, Kak. Jero wayang. Ada jero, ada para ladung lanang nih. Da to alih, ha, da to alih, ha. Menyén alih. Bahaya tuh dari jero lanang. Adi bahaya. Unen-unen Prajapati, udah pokoknya dia. Awak, awak. Ada, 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 tenang, tenang. Maju nah, maju, maju. Ke carane mamunyi jadi nih. Beli, bangun, beli. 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 Beli, bangun. Seregang jatuh, seregang gedang beli. Beli, adi dengil beli ya. Beli. Jero wayang. Wéh, gedang naik. Men sajan, aduh. Sing dawang ngene, Nyen. Hah? Raja di Kuda Sayan, nih. Raja. Oh. Nih, Nyen, bani nodong-nodong bis apa keadaannya? Jadi? Iya, Mister Ablung. Aja nih, tadi barong landung istri nih lanang masih ngado tuh jadi. Maksudnya? Tuh jadi gitu kan, Pak? Pengen. Ngaturang ayah dini, nembé sangra semetoné kéto naé. Obuin nembé niki. Om Swastiastu. Dauh-dauhné Om Swastiastu. Lot-lotné Om Swastiastu. Aja ya kena ya. Lot-lotné Om Swastiastu. Niki kameramen muslim niki sami niki. Dan Wawan malih pisan Om Swastiastu. Dangin-danginé Om Swastiastu. Aduh, Déwa Ratu. Niki dong. Ini penonton cang yang sangat luar biasa. Hah? Oma Santi. Nice. Adi konyang tawang di saya, nah. Niki pesengné Dayu Santi. Oh, tuh Dayu Santi. Kurené Tugus Gabeng. Padahal nia. Rabin nih gitu naik. Rabin nih doleh nia. Hah? Nia bawa, aduh, doleh nia. Ah. Yang ciri-ciri, ah, dari atas sampai bawah, dari outfitnya luar biasa. Ngedék encang, ah? Isi pamer gelang nekep bungut. Nekep bungut, becik nah matur naik. Dadi besik, dadi ni mabakti jak Menaro tawangnya. Aja nyit. Jak Menaro, terus di Banten paling kéné ya, paling cantik adine pada nia. Oh, kéné, kéné, kéné. Ini tuh ket-ket bener tuh. Oh, biar. Sandal tinggi bling-bling. Bling-bling. Kamen gadang, prestes. Ah. Gelang grongseng, nek nia. Ah, tas Moji. Tas Moji. Baju. Kebaya Prancis. Ah. Duh. Oh, ada lagi misi nyelelek ini. Ah. Kayaknya ini manis madu. Manis. Ah. Nekep bibih mau munyi limané grengseng. Eh, itu adanya ibu-ibu yang sangat sosialita. Ibu-ibu sosialita di jalan ngalih. Yén sing ada Mek Santi tuni nyang recang, pokoknya nia. Kéngkén dong. Teka cang paling simalu nak umah cang paling paak dini ngaturang ayah. Oh, paling umah paling paak ngaturang ayah. Grian yang paling paak maksudnya. Busan Dayu mau umah ngene. Griya gitu nah. Grian yang paling paak. Griya tuh nampak riki. Nampak apa cetan lunga mriki jadi ngaturang ayah. Aduh lunga mriki. Ke pemedal nih. Nggih. Jelas ke jeroan. Ngrajé ke jeroan. Ngrajé ke Jawa Tengah, kan? Patut. Duh, Déwa Ratu. Sampun napi? Mek Santi, ke keadaannya? Ini Dayu. Hah? Mana Dayu? Tong ramah saja Dayu jak mek nak jadi. Mek Santi paling perantan tuh namanya. Ah, ampun napi nih, Kak? Boleh cang mek turun kena. Nice. Ngaya? Duh, diketon-keton nih, cekek nih. Cantik. Cantik. Nah, emek jadi mandem nih, ngenang kopi. Nah, ngariana wedang, ngariana wedang. Banyak wali ini kayak ini bawa ke perantan, kita begini namanya. Begitu datang teko, tas Mek Santi, teko pergi non Elena. Apa tuh? Penyangro luar biasa. Becik, becik ajak pisan. Grup nih, nak jadi tempek kajo kauh mandum, ah. Oh, keda. Di perantan PKK. Ah. Satu pergino, telung gelas man kopi. Jati, jati nih kadu. Telung gelas man téh. Téh. Teka jaja kota. Teka nasi bungkus. Patut. Déwa Ratu cang bangun nasi bungkus tuni. Nasi bungkus rauh. Misi jukut murab. Patut. Misi besisit. Heeh. Misi sambal emba, misi saté. Duh, Déwa Ratu. Cakep. Cakep. Tawang nyi jukut maurab né. Punapi? Pakoh ngenot ini. Jadi memang. Itu nak disambel uyah itu tuh ngalih naik. Madung ini jak sambel. Oh, nak kadang jukut maurab lebihan ya uyahné liwat itu ya ampun nak niko naik. Nih, ampura niki sira madué kelinci lem niki nggih. Sing dadi nak. Jero, sira madué okon niki nggih, jero. Dan dados nak kénten mriki. Oh, dados apik-apik mriki nah. Mangdané uning semeton sayan niki kan sayan akéh linggah. Sira uning wénten pendatang rauh riki nonton mangkin mangdané uning sapa sira ni Listu Ayu puniki. Oh, kéto. Nggih, Dayu saking ring Rija Griya mangdané uning semetoné. Nggih. Nggih. Swastiastu, nggih. Nggih. Nggih, ibu-ibu, nggih, PKK tiang makasami. Tiang Dayu, nggih. Nggih, pesen Dayu. Tiang Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ida Ayu Cantika. Nggih. Griya, eh? Hah? Griya, eh? Griya Kawan. Griya Kawan, artiné ring Griya Kawan. Griya Kawan itu. Artiné atu ring Griya Kawan. Nggih, di Griya Kawan. Atu ring Griya Kawan. Nggih, ring Griya Kawan. Dan maksudné atu malinggih ring Griya Kawan. Nggih, ring Griya Kawan tiang malinggih meneng. Ampun ja uning tiang rika Griya Kawan, atu rika bobok. Nggih. Medem can sunutnya. Bepuas. Sira pesanné wau? Ida Ayu Komang Cantika Dewi. Takoh ke panak Suratni. Wah! Eh, dah macam-macam eh. Ini dah ada mana? Ida Ayu Komang. Gaya kan tak ada KTP ulang marah tuh. Saya ada ni Ida Ayu, Ida Ayu. Eh, di puri. Dayu apa lah di puri? Main. Nah, Ida Ayu adanya. Dayu apa? Ida Ayu Komang Cantika. Beh, takoh kan luo. Man luo be bede. Jegég ke takoh. Main, main. Nyan malu. Eh, dah lé panas basang kan ya, cang panas basang cang limang mén cang né. Bui, né kéné-kéné idang mén ratu, Betara bisa nyaro nang gumi bisa. Nyi, mémén, mémén cang jumah duh pada bet Suratni seret dasar nyi panak Medan nu mulai. Nepeng but nyi. Eh, dadi sing nyi kéto. Sing dadi sing nak uluk-uluk, Suratni lah panah. Né bensin tuh beli jéngot dah. Hah? Nyorang ya? Né beli jéngot, né sing beli ya? Beli, né adi beli ya? Apa idam-idam né latné mamak beli adi kéné lekatné dia? Oh, be guling. Kéné kéngkén maksud nyi. Iya, nak jaga orang. Apa idam-idam mamak be guling? Mungkin guling kucit butuan anggoné ke kéné lekatné. Seliwah nak kéné. Nyén orang nyi kucit butuan. Dah macam-macam nyén adané. Ida Ayu Komang Cantika kéto. Wéh, Komang Atta Anugrah. Wéh, Rai. Oh, gaya kéné. Nang tagel nénék nangé. Deh, media jumah awan abéda. Aja dong orang kéto. Oh, nah mangkin. Sira pesané, Du? Dayu. Nggih, Dayu. Itu Dayu. Dayu. Gugu aja jebos, Bu, nggih. Dayu. Mangkin kan jebenya aja. Ampun, apa jadi Dayu? Mang, Mang Atta aja. Wéh! Dong orang kéto nyi. Ya bukti né busan. Mara tiang dini. Enggak. Panak nyén kasanggol dan mara. Bu, Bu, tiang jagi ngeragét teflon, dija né kema payas, Bu. Nyén I Mang Atta to yang ngempu ditu, udah bener. Dora-ora ada nasib sana. Ih, macam-macam. Bisa tuh, Betara sama sira sané uluk-uluk. Sing, ayo, ayo, sekan, sekan. Ini ada, ada. Mata. Aduh, Mang Atta. Don gitu nah, elok ati ya. Gelem dong. Hah? Gelem. Adi orang ini cak gelem. Adi gendong gitu, Bang. Ih, sing gendong nang né. Menapa dong? Cabi. Cabi dong. Cara babi. Eh, sekan, sekan, sekan. Biasa aja nyi mancing-mancing dah. Sing, nah, nah. Ya, ida aja, aja nyi ngaya biak cuing pek. Kita aja nyi polon nyi. Kenapa banyak sana? Nah, jadi si cuing pek kemana sih? Dayu Cantika. Mriki tuh Dayu. Ais, dikira-kira lu bukan takoh né. Ida Ayu Cantika Waryaningsih. Ais. Ais. Kelemah ke kéné kan? Ah, oh. Nak ngudiang urip nyak né. Ya. Nyak. Ngudiang urip nyak. Beli gambelang beli. Coba gambelang olék beli. Coba gambelang olék beli. Dini, dini, dini. Ada Dayu riki tuh. Masalah olék mangkin dumun. Bisa ya pang tawang sareng semeton riki. Olék, olék, olék. Pang tain nepung potongan olék kan. Cara gedebong majemuh ke kéné. Jani kan tanya ngayah dini. Dados kénten bénjang aja ngayah si kéngkén sing ah. Gal olék nak menit 5, menit 5. jauh. Nah, luh pang payu ngayah, muani pang payu ngayah. Gak jauh, gak jauh. Jauh longor pang nah giginé. Jauh longor. Jauh longor. Aduh, gak jauh, Nah, gak jauh longor. Awak muani aja, ingat muani ya. Ada cara barang saya dia. Eh, jauh apa misi nyelep ke bungut gitu? Sing tawangi jauh ya. Uyak buyung. Buyung, uyak buyung ulah, nah, ada nak celap ke bungut. Macan mula aja ada nang muluh nak seduh. Pengal ulah. Oh, tak ke geneng. Bin, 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 bin. Jangan repot, jangan gaé yang jadi. Nah, nah, beda memang ada ngayah, ngayah muani pang maan, ngayah luh pang maan. Beli. Gamelan beli. Au, au. Coba, coba. Ané tabuh spesial. Eh, napa tabuh nggak enak? Nah, nah, gaé beli, gaé beli. Au, au. Igis nah, igis nah. Banyak yang ngigel, lengal, lengal. Apa ya? Sing, sing tabuh apa spesial. Sing, no, penabuh nge-request yo di dia ngaé gamelan. Gamelan beli, gamelan beli. Kéné nah carané pang sesuai, ngadék, ngadék, ngadék. Yé nak man sing né penabuh, eh. Né gara-gara né. Lemah cicing né mulai. Nak penabuh. Aja kayak kabarnya jangan tabuh topeng monyet. Nah, iya gitu. Eh, ada gorila jadi gambaran pojok. Ini orang gorila. Ih, penabuh gitu. Gorila, gorila nyé. Sun Gokong kadang nyé, Cang. Kéné modél sih dadi Sun Gokong, Cang, oh. Nah. Déwi Kuan Yin. Wih. Kéné modélé Kuan Yin. Beli tabuh selisir aja, Mas. Selisir, selisir. Selisir alih nah, pasang sih. Alih pasangan jadi. Alih pasang. Beli, nyak bangun, beli. Tuh yang enam, oh, sabar botol tuh ini, ya. Ngalih, ngalih, ngalih. Ayo. Berarti, adi sing ada nyak tadi ini bagus ini, nah. Wih, wih, udah kemang, udah kemang. Dom, dom. Wih. Dom, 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 dom. Ini ngalih, ini ngalih. Beli, bangun, Sek, beli, bangun, Sek. Jegég bagus jadi, mai, mai. Mai, alih pasangan serasi jadi. Mai, beli. Ini kaki, ini kaki. Mai, beli. Benan, ben, beli, benan, ben. Ini jangan banyak ditu, ditu, nih, ya. Wih, nang kebutnya. Om cenik dan cenik. Om Swastiastu. Gisi kancut deh, gisi kancut deh. Gisi kancut deh. Inilah penampilan Jegég Bagus Duta Kabupaten Gianyar yang diwakili oleh Dayu Teplan dan I Putu Jenggot. Inilah dia penampilan dari anaknya Ibu Suratni. Adi kéto dia berjalan. Oh, sakit, tidak, sakit, sakit. Busan cenik, kencang. Cenik, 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 ah. Busan kencang berjalan aja nih, enyok-enyok dia. Dengan kegantengan Putu Jenggot, sudah berhasil membintangi iklan di Australia, yaitu mensponsori bedak kutu anjing. Eh, ada kita tuh. Yang cewek Dayu Teflon lolos di 10 besar namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Inilah penampilan Jegég Bagus Duta Kabupaten Gianyar, Putu Jenggot dan Dayu Teflon. Mona, coba kurangnya Mona, ajak Ipah Mona. Tuh, leak nih, belum. Mau Mona, jemak Ipah, jemak Ipah. Jemak kurangnya, kurangnya celap ke kamar, Ipah dongan. Lemong, lemong, lemong lah gaé nih. Ada yang dicap regino aja, beli ngalih gaé dini. Aduh, aduh, betul. Tadi, mana, nyi, Mona, Mona, nyi, lah, dia jadi Ipah, cang, eh? Adi lah dia. Ini kan sama kerah, aja, ya. Eh, apa yang makerah, sing kéngkén, wak muani, ya? Eh, Pak, maksudnya orang sing ngidang jenggot, awak nyerap. Maaf ya. Kéngkén. Sangat memetegul. Dong. Nuluh kita kah nih. Harus gitu. Pang cantik. Pang cantik. Nggak ngerti ya. Nggak ngerti kan? Ajak Bu Santi, Cantika Dewi. Nice. Gitu-gitu. Mana bulu mata ben menék gelang ini. Gelang kartén itu ngedah ngomong lela amang di mata. Dia nak gitu nah. Dia mengenap ketarang, dia mengenap rabang. Oh. Aja. Ayo, ngudang ben. Jadi igel joget nah. Ini seken, ini seken. Oh, igel joget. Igel joget. Ngalih pengibing ini seken. Nah. Nah. Ayo nih, tambahnya nyebos ke. Jadi nyenyak ngibing. Eh? Ayo nah. Ayo. Mangku alit, mangku alit, mai. Mai, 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 mai. Besik, nah, besik, besik. Ais, langsung isi bawa baju aja bapaknya. Nah, gitu. Ayo, salam dulu, salam. Satu-satu, satu-satunya. Maju, besik. Nang igel, nang igel, nang. Ais, kicau, kicau mania, ais. Ais, kicau mania ya. Wéh, wéh, wéh. Ini kéngkén ini orang gila. Wéh, ada kicau mania ya dia. Nah, lu. Nah, lu. Nah, lu. Mai lu, jadwal lu, nah. Wéh, ada kicau mania ya jadwal dia. Majeng ring semeton titiang makasami krama Banjar Kuta Sayan, sira madué enceh niki nggih. Éngkén carané pang ngaé panak pang kéné. Ini siapa namanya? Hah? Epin yang ini? Ada Bagas. Oh, Bagas. Ayo beli, menggambar beli. Ayo ngibing berdua. Abis ini siapa? Oke. Ais, coba kicau mania terus. Nah, kelemah bisa jadi. Oke, terima kasih. Wah. Ayo, siapa lagi nih? Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Dong, dong, ayo. Weh. Udah, udah. Ayo, ayo, ayo. Bertiga boleh, ayo, bertiga boleh. Ayo, ayo. Sira malih, sira malih. Main lah, main lah. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Main, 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 main lah. Main lah, main lah. Main lah, main, main. Ayo, ayo, bertiga boleh, berdua boleh, ayo. Ayo, ayo. Ngibing, nah, ngibing, ngibing. Ya, ayo, ya, ayo, bareng-bareng, ya. Wéh, ajak indah kicau mania nih. Yang ngurus ini. Itu, itu, lot, lot, lot. Lot, lot, ayo. Lot, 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 lot. Ayo, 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 ngigel, ngigel, ngigel. Deh, udah ngisi nyonyo ke lagi, nah. Kok lagi undang orang naik? Joget udah. Manusia! Oh, oh, oh. Tak dicacar ngempu meri ya di naik. Sing, ané berpikir ngo, pengibing ané sik malu jak dua to. Amoné mah kalau Rita ya kicau mania gitu. Rita ya kicau mania to. Melinggih nggih, melinggih nggih. Jadi sekan-sekan nyenyak ngibing, man pis. Teflon tagin. Jenggot, jenggot. Teflon tagin. Oh, péh. Pekelné Jénggot jadi tagihné pipis. Oi. Oh, maan pipis nyak ngibing. Khusus untuk dua orang aja. Hah? Ini adiknya ditolak gara-gara giginya ompong. Nih berdua ya. Tunggu dulu di sana ya, tunggu ya. Tunggu ya, yang lain tunggu dulu. Kalau yang berhasil bagus ibingannya baru dikasih uang ya. Kalau bercanda nggak boleh. Ayo. Iring dulu. Jero Mangku Alit, Maju, Alit, maju nah, maju nah, ayo maju. Ayo. Ayo maju, ayo. Ulang, ulang. Éké gaya ngibing bareng, éké gaya ngibing bareng. Ayo. Mriki nah, mriki, mriki. Berbaris ya dua. Berbaris, mari berbaris. Niki mangkin calon jero mangku niki sareng kalih nggih. Niki ada ané. Mau mutih ini. Wira. Siapa? Bensin. Wira. Komang. Komang nyén? Bagus. Emang bagus. Patuh cara namang cek wal. Jadi ya gitu. Mang, harus jawab dengan benar. Siapa nama asli Gék Teflon? Tata. Cang sing to, sing pertanyaan cang ya. Kalau di rumah harus rajin membantu i. Bah belog wak di sekolah nih. Wéh, tadi sudah sengok-sengok gitu. Ah. Kalau bapak lagi cuci mobil harus dibantu. Kalau ibu lagi bersih-bersih harus dibantu. Kalau bapak sama ibu kerja malam-malam harus dibantu. Oh, bantu, nagih sing dadi. Nu cenik sing dadi. Nih, ngomong pertanyaan tadi sih. Ya, tuni sponsor niki nggih dari tiang nggih. Nggih. Sama Beli Jénggot tadi kan mengumumkan 50, 50. 50, kan 100 tali nih kan. Majané semeton tiang makasami, titiang uningayang niki nak wau rencana. Dong sing payu nak ngemang pipis nih. Niki nak wau rencana alias sing maan pipis. GP nak ngigal. Yén sing kéto sih sing nyak ngayah tuh. Sing kéto bang, sing adi sing nak kéto. Engké nengok ke bang, ke bang. Ke jumah ada cang lagi nepis ya nah. Adi curhat keluarga dini dia. Sing kéngkén, nak jak beli nak mula kéto sing dadi nak kéto. Siapa tadi? Komang, Komang ajak Wira. Né ben 100 né. Ben sik pertanyaanné. Ben sik pertanyaan. Nyén adan mamakné Gék Teflon? Sing nawang. Sing nawang. Sing nawang. Ben mani ngajah nang dini, ada jak umah dangin jalan, macelep ke mona. Bu, Bu, sira peseng né gitu nah. Yén sing tepuk, di umah satu menang kerajaan ben di daun-dauné kemu bepempen. Terus saya turun nyai gini. Aduh, kayak tanah, tanah dulu, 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 dulu. Dapat hadiah ya sayangnya. 50, nyak ini ngalah 50, 52 nah. Méh Santi, Méh Santi pasti gelangnya begede 50, 52. Sira madué niki nggih. 50, 52 nggih. Sira madué kalih. Oh niki Bu Gék tiang, Bu Gék tiang. Sila reng 52, apatan biagan. Sing, oh sing lah masih. Oh nyak PKK gedé-gedé nggih pis ya dinai. Hah? Ayo. Nggih, 100 nggih. Suksma nggih. Suksma jero Ika nggih. Konyang nak tawang dini. Oh, macan ini to. Masalah. Mang. 50. Nih 50 nih. Telu maan pipis nih. Empat. Wis saya nih biru padahal patuh. 50 tadi nih. Patuh tuh patuh. 50. 50. Oh, ngoyong malu orang beli, makasih beli Jéngot. Makasih beli Jéngot. Aduh, aduh, beli Jéngot. Aduh, beli Jéngot. Makasih beli Jéngot. Makasih Mang Ata. Kakak gigi jangan timpuk rasanya. Makasih ya. Makasih suksma. Oh, ngayah maan, mapunia maan kéto nak tawang. Oh, mara ya. Ni mara tiang sengkan ngelah adi ni jegég Listu Ayu. Dija buin maan ngalih saé dah. Nak bares mapunia akéh. Jadi inget tuh nak swadarmané. Madé rai dong dingeh. Lalu ada apa nih mirip ada buat ngaraosang iluh tekén ima lanturan. Baos tiang rungu jani. Apa nih mabuat ada nih karaosang iluh, karaosang. Menang maring alas dirang. Pamalih pamekasé ada nih raga dini jaja dadua ngemis isinang alas ring ngiring jagat dirang. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Nah, madué nabi riki nunas sugra panta tan keni sakra wibawan Ida, Ida apa pesengan Diah Bandawati. Ida sampun mraga kalokta. Ida sampun kasumbung riki ring jagat, ngemis isinang alas ring jagat dirang. Bandawati peseng Ida kang kinarang. Sugra Diah Bandawati nyén parab Idané. Nah, jani pasih inggalan kasih Bapak sampun tajak Sang Surya Dipati. Benar. Jalan tangkil. Jalan swadarma raga dadi sisya. Yén ning kéto jalan jani rai dabdabang. Ai, Mbak Tuah mangiring. Alih tongos ané becik. Singgih Ratu Hyang Sinuhun. Durus-durus mau Ratu, titiang sisian Ratu makakalih. Sampun sayaga nyanggra ri sapemedalangan Palungguh Cokor Ratu. Nunas sugra titiang Ratu. Yén dados titiang uning ring dija rerahan titiang punika. Dona kena luir. Wibawan istana puri pariwana. Ring puri. Inambit dening kepuk ranu maka lawangan sira ibunda. Sayuwakti, ritatkala Ratu medal angob titiang ngetona. Yén ngrerehang titiang saé iriki tan wénten nyamin pada. Aratu mawibawa kabinawa Ratu, Istu Ayu. Olih angkul-angkul mémé. Napi nika, Ratu? Ambit tetepen punyan kayu kepah kelawan kepuk. Kepah kelawan kepuk kaapit dados siki. Né anggon satmaka anggon aling-aling. Sayuwakti. Anggon pemedalan. Jero agung maka jabanan. Kepuh, kepah anggoné gerbang. Yén cara raga di niskala gerbang. Yén di wewidangan sétra anggoné natah, anggoné jaba. Rare bajang. Di genah rare bajang punika. Maka tetunjangan. Nika genah tetunjangané. Ini tuh raine. Yan mangkene siapa wani, siapa wani memandangi luir kawibawan sira Diah Banyuwati. Nyén ada bani. Nyén ada bani. Jin sétan dedemit tuh sing ada. Tan wénten. Maka samian nyakupang tangan para kalih subakti ring linggih Ida. Kadi rasa rai yang sinuwun wau medal. Kadi rasa makera beng barak gumi ya. Patut. Adi barang. Ya tuh. Adi barang. Barang tuh. Apa mawon barang? Asané tiang durung polih gajih. Nika kéto. Nyerempet-nyerempet kan sesai néné nah. Nyerempet. Dapat gajih, kan? Jati tuh niki tak gajih kan hitung, ah. Jati lah tuh. Ayo, nunani kanang balian. Ya, jadi lo ngelek-ngelek. Jalan terus itu yang sairing. Pengucapan dewa. Né mawinan punika. Pari tingkah ing ganding. Niki pari salah adé ni tiangé. Apa nyebetek cara nak sangiang, ya. Jati. Kepit lima, ya. Sampun ratu titiang banyak kéweh ngenam ngelah adi puniki, duh. Dan ja kénten, duh. Titiang dados sisian Paduka Cokor I Ratu. Napi asan ngajining Palungguh Kori Déwa medal, Ratu sampun seneng, jak tiang tok duh Déwa Ratu. Tapi malih nampun bang gajih. Ben, ben nagih gajih, ben, yang bebek nagih gajih kena. Pening, aduh, pening. Boleh, mara konden. Ah, tanggal ya, konden apa-apa. Gaé nak inget nang madu nak gaé inget. Tadi. Tiang. Hei. Ya. Adan kawingking, adan kawingking. Singgih Ratu, titiang wantah sairing. Tuh, mana alih itu diiring kita mas sekolah. Oh, sampun, sampun, Ratu, titiang Ratu. Awas. Lurus, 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 alon-alon. Raja Agung Mas Manik Gunung. Wali, wali. titiang sareng adi titiang. Durus-durus ontel titiang Ratu, mangdane titiang tatas sauning. Rikalaning sampun sida angwasa-waken sahisin di tanah alas. Patut madaging Aratu, Aratu sampun dados ngawasa-ngawasi riki ring alas dirang. Pankalaning cepet sira ipun tu ngastawa sira Hyang Betari. Ulian sira taen mémé éling ngarsana ring linggih Ida Mapahyang Hyang Betari. Ulian subakti ring linggih Ida Hyang Sesuunan. Sing taen lepas. Patut ledang Ida mapica. Sira Paduka Betari asung winugraha lawan sira Dyah Banuwati. Oh, mawinan sueca Ida mapica panugrahan ring Ida Hyang Sesuunan. Ya tenatan alen marupa jenawa. Jena kalih wénten jenana punika. Jenawa. Jenawa. Napi punika jenawa? Raksasa. Kalih Aratu kapicang raksasa. Dadua mémé kapaica ungén-ungén andang lakar anggon ngraksa nyaga ka tengah alas. Anggén ngemit isin alas. Isin alas puniki. Apa mawinan? Mawinan. Napi mawinan bagian ya punika? Wiréh ngancan-ngancan. Parilaksanan manusa ni limpas tekén madan. Ulian manusané lempas kén sesana. Ngelah sesana corah. Aduh. Ulah abot-abit jani taru luung-luung gedé-gedé abas. Abas. Ngancan-ngancan yén sing beneh, buat ngraksa alas dirahé ngancan-ngancan ilang. Nika san sampun banget jejeh titiang Ratu. Asriané bisa ilang. Asriané jagat dirahé ilang kal dadi bilah payu. Tuh né jerih kan mémé, mawen mémé sisai ngastawa ring linggih Ida Hyang Betari, pang prasida ja ada ajak lakar nyaga ka tengah-tengah. Oh, mawinan Ida Hyang Sesuunan ngrastiti bakti, mangdané wénten ané nyarengin ngemit sisih nang alas. Ori kalané manusa né lakar ngrebah alas, kalih ki lakar mapiolah tekén mémé, matur piuning ya sing. Oh, jadi cara jani, kita bicara raos sang ila menebang pohon sembarangan. Da ja ngentah sing matur piuning sing ada kan Ida Hyang Sesuunan. Ngawang-ngawang, ngawang-ngawang, ah. Né, né jerih kan mémé masih wiréh punyan kayu gedé-gedé, liun pasang selatan, wadah yén sir itu tomos. Jadi, yén cara raga ngelah umah, yén cara ané né sing ngenah, tonyo gamang. Nah, nindik entik ané ya ngoyong. Yén to jani lakar pat-pat, awak ijo kelakon lakar masayuban. Sinah ngrebeda. Beda, apa pasti ka? Né jani lantas murasa andel mi tekén kesaktian sesan raksasa kenawa dadu. Sinah sing ada bani manusa lakar aman alas. Yén bo tawang alas Jagat-jagat sing ba pasti ada né bani kal mai. Nah. Oh, buin ada né nyangga. Mai masih paksa yaga, marang ada raksasa lakar ratu alam. Inggih. Sampunang Ratu Sumanangsaya. Iya. Karena maya mémé jadi lakar masuciang lan bareng-bareng masuciang. Duasa becik sané mangkin. Oh. Sarana sampun sayaga titiang Ratu durus-durus Ratu masuciang titiang wantah saya. Ya. Inggih, Ratu titiang wantah saya. Jalan-jalan jadi lo. Iring-iring Ida masuciang. Sayagang, sayagang. Sampun sayaga. Dengan awak nyemak bunga nyenengah. Nggih, aku. Kari mampuh terus. Ah. Kari mampuh. Kemudian aku anu ngentut. Oh. Sarana sampun. Iya. Iya. Ya. Tapi cingak pada cocok. Awas, awas pun surya Pandawa. Singidang, singidang. Bang sing ada katunanga kan. Urusan bos ikan makin lain. Ngurung bojong kanan ning. Ayo, Mas. bayu nak lingsir. Gépé titiang ngejeng. Apa itu? Udah aku bensin. Bensin ada kan udah kan tutup kalau ada. Lentong. Yes. Protes, aduh protes. Hah? Ampun ada apa gendan, apa lingsir, iki apa jak kancang aja penabuh dia. Ah. Ada bisa wawanin, wawanin. Apa wawanin? Nih, lumpat, lumpat. Wawanin, wawanin, wawanin. Lumpat, lumpat, latihan. Takah gén getarang penabuh. Ampun, wawanin, KBR kamu kena keres. Wawanin malih wawan. Wawan, wawan, ayo dia gedé. Nih, mara latihan. Eh, dan kenapi sampun wénten sponsor Pocari Sweat malih jebos minum dua. 4 liter. Kadén dadi panulian sakti kenapa? Udah masih mungkin orang sakit ini. Merasidang masih sakit. Senjata né mangan-mangan sing mintul tekén mémé. Senjata né mangan-mangan dan merasidang. Batu né gedé-gedé sing nyidang ngempung kén mémé. Dan merasidang. Apa né ngalah? Napi né ngalah? Aduh. Niki ampun, ampun nak dibat-bat tekén melali naik. Aratu, binjul titiang iwawu nika watak anggén titiang nyujung kamanahan malih Ratu. Sané mangkin wénten suéca karya sareng titiang sareng kalih durus-durus sang Ratu. Durus mangkana saturan paliwaranira makurwangsa. Sapunapi Ratu? Dados tios ada wadangan Ratu. Menget, menget, ini kayu mati. Inget anak itu. Ini api punika. Sabilang dina. Muka raos ini nyenek, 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 nyenek. Sayuwakti, amonto linggahné alas dirah jadi jeg semakin kecil, semakin cenik. Nyenik, nyenik. Kok mawe to nika? Pustaka. Sangkaning Durung masih. Yén kanti keleman udah. Inah lakar sing ada tomos saya. Saya. Wajah para wajah. Jane bakat lepas tuh keda. Kadung depin rai. Ah. Jadi gini, Mas. Mangke sampun api? Ancangan méméné dadua to. Nika. Ancang-ancangan ratu. Janawa, janawa. Raksasa jani kaum. Nggih, nika sampun. Ibani. Dan. Ada. Nika sampun ané dan banding di Asiatin. Uli pidan di penutup pejalan janawa. Kaya jani sing bani. Ya, kan bani nampak anu cokroh-cokroh di dia. Kan lebih ini janji di bani ni. Dan, apa upah di tiang Mas Mirah tiang tadi purun tu. Iya, iya. Kéné carané bersih sing bani tidak dagang bakso yo bani. Ini pokoknya. Ini nang nggih. Kau kan, kau kan. Rencana nanti, nanti, udah. Udah, udah I Déwa Danawa maka kalih. Mangkin medal pekita mangkin.